biasanya kalau azan maghrib itu wayahe lembut metu ya. Saiki tinteni dhisik nganti jam 7 bukan gelem metu. Oke teman-teman, ajak lalen ya pada subscribe, like, komen, karo share ya. Tolong dibantu untuk berkembangnya channel Lewong Taman Sari. Wong Taman Sari ke lagi nyoba pengen jadi YouTuber dan bisa kayak lian-lian ya. Tolong dibantu ya, prok iseng ya guys, dewekan tadi kudu bisa ngibur diri di set. Enteni lah mbene nganti jam pira wis kok pengen balik ya balik ndesit. Kira-kira orang aton ya wis jol. Waalaikumsalam. Jin, Kunti, Pocong, monggo metu hadir wujud ya Khalik ya Goib ya Qayyum ya Goib ya hadir ya wujud ya Johir ya Khalik ya Goib ya Qayyum ya Goib ya hadir ya wujud ya Goib ya Johir, kuntilanak, jin, sundul bolong hadir. Tunjukkan keeksisanmu wis lah sing gampang baik. Tunjukkan keeksisanmu, tunjukkan keeksisanmu bahwa kamu ada di sini. Kuntilanak orang duwe bujur. Kuntilanak orang duwe kutang. Hadir kuntilanak, sundul bolong hadir. Memang ada keberadaan sosok astralnya atau tidak? Tapi sih terasanya ya ini anginnya ya guys, anginnya begitu santer
merinding guys. Beberapa saat lagi kalau tidak muncul ya syukur, kalau muncul ya alhamdulillah, kalau tidak ya syukur, berarti tempat ini aman-aman saja untuk dikunjungi. Saya tidak akan memberitahu nama lokasi di sini ya guys, karena ini masih lokasi ibaratnya punya kebun orang ya. Nanti tidak apa-apanya lagi kalau saya share nama tempatnya. Oke guys, kita tunggu beberapa saat. Ini sekarang sudah jam 7, sekitar jam 7-an ya guys, kurang lebih ya jam 7 karena udah azan isya. Teman-teman, karena kita hari ini tidak menemukan apa-apa ya di sini, akhirnya mungkin lebih baik kita tutup aja dulu ya. Lain kali kita sambung lagi ya. Minta doa restunya, minta apa ya, tolong dibantu subscribe ya, like dan komen. Mudah-mudahan channel saya bisa berkembang, itu akan memacu semangat saya ya. Dan saya ucapkan terima kasih pada yang sudah support saya, terutama Mas Joy dan Jack, dan ya pada Mas Anjar Cipahoy. Halo Mas Anjar, mudah-mudahan kita bisa ketemu ya Mas Anjar, karena saya mengidolakan Anda. Mudah-mudahan ya kita bisa ketemu di lain waktu, bisa bareng-bareng explore. Dan bagi yang sudah subscribe, saya doakan semoga rezekinya tambah lancar ya, karena tidak ada ruginya Anda subscribe channel saya. Apabila video ini dirasakan ya, anggaplah video ini sebuah hiburan aja, dan anggap ini video ini Anda sedang menonton film biasa aja ya, jangan diperdebatkan ya, apapun ya semacamnya. Intinya jangan diperdebatkan masalah hasil dan tidaknya, hanya Allah yang tahu ya. Oleh karena itu saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada sahabat, teman, dan subscriber semuanya. Kita berjumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.